Ömer radıyallahu anh daha heyecanlı. Kızı da o hanede, Hafsa validemiz. Benim kızım efendime ne yaptı ki? Benim efendim darıldı bir yönüyle, ila yaptı. Kapıya geliyor, ben Efendimizle görüşmek istiyorum. Bilal perdedar, izin yok diyor. Çok ısrar ediyor. Ona haber gidince gelsin diyor. Gidiyor Ömer yukarıya, cumbaya çıkıyor. Döşeği yok, canım çıksın. Hasırın üzerinde yatıyor. Kalkınca hasır yanlarında izler bırakmış. Ya Resulallah, Bizans şöyle, Persler şöyle, sen cihanın sultanısın. Bu haline bak. Ema terda ya Ömer, en tekune lehumud dünya ve lenel ahire. Razı olmaz mısın ya Ömer? Dünya onların olsun, ahiret de bizim olsun.